Rabbil alamin, ya Allah, dagangan gue tinggal dikit. Bayang ini masih pentar matahari, masih siang, masih jauh buka. Tinggal rengginang, tinggal dua, opak Bali, tinggal dua. Nah, ini awuk nih, dongkal nih, masih empat lagi nih. Nih, kue Jepang masih 10 lagi, bir petok masih 2 bungkus lagi. Ya Allah, alhamdulillah. Biar kecil kita syukurin, alhamdulillah. Yang penting berkah, yang penting ikhlas. Kalau Allah tuh kita mensyukuri yang kecil, insya Allah Allah akan ngasih kita yang lebih besar lagi. Yang penting itu kita selalu bersyukur, ikhlas dengan apa yang kita punya. Biar dagang begini, yang penting kalau kita ikhlas, insya Allah berkah, hati tenang. Jam segini aja udah tinggal segini, katanya masih pentar, masih jauh buat buka puasa. Tinggal nunggu yang beli lagi nih, apalagi tidak ada yang beli. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan dagangan gue hari ini laris manis, habis bis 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 bis. Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Mana yang beli lagi ya? Mudah-mudahan nggak. Mana lagi gangnya ini? Pet, gua kalau kata bukan karena suruh mak gua mau ogah kemari. Tempat masih kampung banget. Presiden ganti kagak ada yang ngabarin nih di sini. Gua mah ampun dah. Mana udah sore, udah mau buka puasa. Hah, gua nyari buat bukaan dulu dah. Kue modelannya begini semua, kagak ada anu apa spaghetti gitu, apa pizza, modelan begini semua kue. Ketelan kagak nih saya ya? Lah, lu mah nyari spaghetti pizza mah ora ada di sini. Nah, ini mah nih, ini model-model begini nih, ini model makanan sini, makanan orang kampung, enak nih. Ini rengginang, opak Bali, ini Jipang nih, manis nih. Kayak ini nih, ini apa, ada dongkal tuh, awuk tuh, enak dari tepung beras pakai kelapa. Nah, ini ada lagi nih minumannya nih, nih bir totok tuh. Mau nyari yang aneh-aneh maka gak ada di sini. Ini kampung mau nyari spaghetti, pizza, apaan itu? Makanan apa itu? Gua nggak ngerti. Maunya gini nih, lo cobain nih ya, nih, lo cobain nih. Lo pasti ketagihan nih. Nih, dongkal tuh, enak. Kurang lo, nambah lo. Kagak, emang beginian. Kagak ketelan, bukannya apa sih mau makan beginian? Apaan makanan modelannya begini? Saya mah ini apa minuman? Minuman apa ini? Ini minuman khas Betawi, bir petok. Het. Kagak tahu-tahu ginian saya mah. Saya kalau ngopi di Serabak sono. Ginian mah agak ketelan sama saya, maaf-maaf aja. Ya. Ya, ada yang bilang ya? Ini ada nih. Nah, ini mentah gini kan, yang udah matang. Ya habis sambil goreng. Ah, ini saya punya tinggalin. Yang gitu. Lu sana bini lo, lu goreng. Dia pengennya yang tinggal makan doang kan. Habis, besok lagi gua mau goreng. Itu, jam dua goreng. Ini yang udah diseduh belum ada ya? Emang ini minuman ini? Nah, iya bang itu. Tuh. Minuman Kan udah bilang itu minuman kapan di petok. Maaf, maaf nih mas, saya ginian mah agak ketelan ini. Enggak amat. Ini minuman, kagak. Saya kalau minum-minum ginian di Serabak sono. Ginian mah kagak. Maaf ya. Lagu lo sombong banget lo. Serabak, serobok sono. Kagak doyan, gitu kagak doyan. Sombong lo. Lo tahu. Saya baru ngeliat mukanya. Orang dongol dari sono, pegang dagangan gue dipegangin semua depannya beli kagak. Mek-mek doang dagangan orang. Beli kagak. Sombong banget. Enggak jadinya lagi anu udah. Ini. Jadi saya beli ini tanya sama anu teh biar stoknya teh. Ya udah deh. Udah itu aja. Anu, cuman saya duitnya ketinggalan ya ini. Anu dulu ya, nanti ini saya anterin ke rumah. Ya, tuh, anu di besok sama Minang dua ketinggalan ya. 10.000. Ya, nanti saya anterin ya. Balik maghrib. Iya. Ya, makasih ya. Ya. Ya, assalamualaikum. Sekarang. Kebiasaan. Assalamualaikum. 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 Ah, Mamat buka pintu. Eh, abang, udah sampai? Iya. Gak keder? Kagak. Dia masuk. Ayo bang, masuk bang, duduk aja bang. Iya, gue bisa. Peluk aja ya. Eh, kagak gablok bangku acan-acan ini. Gak ada bang, udah gini aja udah. Set deh. Ini bawah duduk ya? Iya, di bawah aja udah duduknya. Betah aja deh, Bro. Betah hidup begini lu ya? Ya, betah betah udah. Buset. Lah, ini ada es kan? Bang nggak puasa lu? Gua puasa bang. Bukan tadi sahur belum dirapihin. Lu udah buat bukaan gak nih? Ada. Mantap hidup jangan kebangetan jujur. Gua kata gua, ya belangsakan hidup lu. Betah lu hidup begitu. Enggak apa-apa bang, yang penting kan berkah. Sok lu, dagu. Disiapin buat buka ini gua, buat makan. Baru jam berapa bang? Lah udah mau maghrib ini, romanya gua nggak boleh makan di rumah lu. Ya udah, saya siapin dulu dah. Yaudah sono. Astagfirullahaladzim, itu bocah nggak berubah-berubah ya dari dulu. Sombong benar. Nih bang, adanya beginian doang. Lah, apaan ini? Ini pakai beginian doang bukan? Iya bang. Lah, agak ketelan gue beginian. Kalau mau mah tadi aja pinggir jalan gue borong semua. Eh, betah amat tuh hidup begini. Lah. Ya bang, namanya orang kampung. Begini aja udah. Yang penting mah perut keisi. Nah, sudah aja tuh bang. Ayo batalin dulu bang. Iya dah. Ini makanannya begini doang ini. Iya bang. Makanannya aja udah. Lah. Ya batalin. Alhamdulillah. Bang, saya tinggal maghriban dulu ya. Itu makanin ala kadarnya aja ya. Iya kalau ketelan ini juga. Tapi perut gua lapar juga sih. Hah, daripada kagak ada ah. Yalah. Enak ini ya. Kalau yang tahu gua makan ginian, gua tawain nih. Terus ya, pada kagak, lapar perut gua. Lumayan buat di rumah. Enak juga bisa. Alhamdulillah. Lah, itu habis gini bang. Enyak.